Sì, ho tutto, è che li porta mia moglie in macchina perché sa le ciavi della macchina in ristorante, in 2 minuti è qua, tranquillo. No ho capìo, scusa. No ho capìo, Michele. Qua c'è il tastino, nascondi video, metti in pausa, basta. Quando le struca quella. Ah, tranquillo. Ciao ragazzi, ciao a you. No! Dai, Puntar! Dai, Lollo! Spacali!